Na zum taktak ahcun na thinlung a phur ding ih a takin na hmu ding. Nitin Manna, 2021, May ni 15, Zarhte ni. Zum hmaisa awla na hmu ding. Matthai bung 8 cang 13. Cule Jesuh in ralbawipa hnenah, "Inn ah va tlung awla na zumnak vekin tuahsak na si ding," tiah a ti. Ralbawipa ih hnen-um cu cuih caan cekci ah a rak dam. Mi hrek in, "Ziangtinso ka zum thei ding? Ka hmuh lo ahcun," tiih an simmi na thei dah men ding. Ka hmuh theimi le ka thinlung i thamtu a si ahcun pakhatkhat a cang a si ti ka zum ding, an ti. Jesuh hnenih a ra pantu nunau thiput nat neitu tla cuvekin a ruat ve. Kum 12 sung sibawi hnenah feh in a tuamhlawm aw. Sibawi pawl in a cang thei tawkin an zing bawl. A besia sinsin lawng si loin a neihmi sumsaw khal a cem thluh. Cun Jesuh ih thu a theih tikah a nunnak ah thil pakhat a cang. Marka bung 5 cang 27. Jesuh in i damter thei ding, i damter ding, a puanzim femte ka tham ngah ahcun ka dam ding, tiin a zum thok thlang. A thinlung sungih a zumnak cu a takin a nunpi. Jesuh hnenah a va pan ih a puanzim fem cu ngah ko in a va tham. Hmakhatte ah a thiputmi cu a reh ih a taksa natnak cu a dam ti a thei. Jesuh cu a hrangah tidamtu sibawi a si, tiin a phuang. Duhdawtmi rualṭha, Pathian in na theihfiang ding a duhmi cu amah na zum asile mangbangza na hmu ding timi a si. Na zum asile na co ngah ding. Voikhat ah kan kawhhran ih minu pakhat cu vun cancer, skin cancer a nei ih midang pawl ih hmuh ding a duh lo ruangah angki ban sau a hruk ringring. Camp kan tuahnak hmun ah a ra tel ve. Thlacamnak ah Pathian in damnak i pe ding ti a zum ih hmailam ah a ra suak. Pastor in kut suang in thla a camsak. Cutiin a riahnak hmun a thlen sal tikah a angki ban cu a hlip ih a vun par ih natnak pawl a hmu nawn lo. Sibawi hnenih a feh tikah sibawi in, "Na skin cancer cu a dam zo," a rak ti. Pathian a zum ih mangbangza damnak a hmu. Leitlun mi pawl cun kan mit ih ka hmuh lo le kan kut ih kan tham thei lo ahcun ka zum thei lo ding, an ti. Asinain Pathian cun, "Na zum asile na tham thei ding. Na zum asile mangbangza na hmu ding," in ti. Na zum taktak ahcun na thinlung a phur ding ih a takin na hmu ding.